Pivan lal ngai Ngaiteii kumsom sari pariat chu nizan khan a inlua bazar venga thi mu ani a mi kutwara thi nge ni a hriat ni in lunglei police ten nu chui na an thok mek Pivan lal ngai hi ama chawa khosa ni in a in kong khar chu nimin December ni somthum pakhat sang ni somni panga chhun lama tanga nizan in khom ban thleng khan tala in a in kala afate mundanga omten an phone po a phone alak theilo wangle alen thin na te an zo kwal nuwa po a chanchin an hria zui tak lo wangin a kong khar kar chhia tani a chhuata thi in an wa muta ni in kan thudon na chuan a soi lunglei police te chuan Ngaiteii thi na chungchanga nizan dar kwale chan vivela report an don thule bazar venga a chen na ina an kal ngal thu an soya kongkapui tala a in kal lain tukver ero a in kal lo thung ti suyin Ngaiteii chuan alu mun khata hliamania helai hi adup dewa hemi ba ka hian a ngonga hliam te nawa thu suyin mi kutwara thi ningeya alan thu an soya tun hnaya mitlom ngai ten Christmas thil pe katana poisa an pek khom le mobile phone a bo thu suin Ngaiteii ruang hi voina postmortem ani thu le rin hlel chui tur an la nei lo thu an soya nizan lama report an don ani chungin a hmalam deuh to a thi po ani thei ti an soibok Ngaiteii chen na in an ganwa di hnuai hi mun sang sang atangin kalpo theina rem chang le rel ruk na tur rem chang atam hle a hetiang ani awang hian poi khoi tu lut chuak lai hi thenom khoveng tan po a mu lo thei tak tur ni in kan thu don na pakhat chuan a soi Pivan lal ngai ruang hi a fapa pukelal hriat puyan a umna veng lunglei luang muala la phein vuin kumsang ni somni paruk January ni khat hian luang muala vui ani